Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab, hnub no kuj yog hnub vas thib 1 lub 11 hlis ntuj xyoo 2025. Nyob rau hnub no kuj yog hnub vas thib 1 lawm, ces pib no zuj zus mus lawm, lawv no tau ib vas thiv no lawm, ua rau kuv kho kho siab kawg nkaus li. Kuv mas nim xav lawm hais tias cas xyoo tshiab 2025, 2026 yuav los sib dhos no es yog ib qho kev ua rau kuv zoo siab thiab kuv muab xav xav los mus ho ua rau kuv tu tu siab thiab. Tiam sis xij peem os lawv, yus lub neej mus tsis zoo lawm ces yus muab nrauj ncua es txhob ntuas txog txhob hais txog lawm, es ua ib txoj kev npau suav rau yus lawm xwb, es ntshe yuav ua ib siab muab nrauj ncua, es yus muab xav hais tias mam li nrhiav lub neej tshiab, mam li nrhiav tus tshiab, es ua lub neej thiaj li yuav kaj siab mus. Es txawm yus yuav tau tus tshiab los yus yuav tau xyuam xim yuav tus kom hlub yus. Cov nyiam yus ces yog cov tsawg, cov tsis nyiam yus ces yog cov coob. Tab sis yus yuav tsum mus xaiv tus kom luag nyiam yus ntau tshaj yus nyiam luag es thiaj mus tau. Es peb ua txij ua nkawm nyob, es thaum mus tsis tau lawm yus txhob quab yuam luag, yus tseem quab yuam los luag yeej tsis hlub yus. Es txawm hais tias luag nyiam yus cuaj qhov kaum qhov los muaj ib qho luag tsis nyiam yus ces luag muab qhov ntawd coj los hais yus, es kom tu yus lub siab, es kom yus ua txhob tau, luag thiaj dim tau ntawm yus mus xwb. Txoj kev no yog ib txoj kev tu siab rau yus tshaj plaws, poob peem rau yus tshaj plaws. Kuv yuav rov qab los tham txog ntawm kuv cov me nyuam me ntsis, hais tias kuv cov me nyuam uas kuv yug kiag kuv hlub tshaj plaws, tab sis thaum kawg lawv twb tsis hlub kuv. Es kuv yuav mus xaiv tus txij tus nkawm zoo li cas thiaj yuav hlub kuv lawm? Kuv cov me nyuam kuv yug kiag, thaum kuv yug tseem me me mas hu niam tsis tseg, hu kuv tsis tseg. Kuv kho khaub ncaws rau hnav, kuv ua zaub ua mov rau noj, xa lawv mus kawm ntawv, txog moos mus tos lawv los. Es yus txoj kev ua niam yeej tsis yooj yim, hlub lawv tshaj plaws. Tab sis thaum lawv muaj 15 16 xyoo lawv pib cav ncauj lawm, lawv pib hais yus qhov tsis zoo rau lawv lawm. Lawv pib hais yus hais tias yus yog ib leej niam tsis paub xav rau lawv lawm, ces yus pib phem tuaj mus lawm. Ces yus cia tsis muaj nqis rau yus cov me nyuam, yus tseem hlub lawv npaum twg los lawv saib yus tsis muaj nuj nqis lawm. Ces kuv yog ib tug niam tsev tu siab rau nqe no tshaj plaws. Thaum lawv muaj 18 19 xyoo, lawv txawj khwv ces lawv mus khwv lawv noj lawv lawm, lawv tsis quav ntsej nrog yus nyob. Ua li ib txhia tseem hais tias tej zaum kuv tsis txawj coj es kuv cov me nyuam thiaj tsis nrog kuv nyob. Kuv hais rau nej hais tias kuv yeej tsis yog ib tug niam tsev txawj txawj coj, los yog hais tias txawj txawj nplij me tub me nyuam thiab los yog hais tias txawj txawj khwv nyiaj khwv noj khwv haus rau yus cov me nyuam. Yus yeej yog ib tug niam tsev zoo li ntawm 90 feem pua lawm, tshuav li 10 feem pua tsis zoo. Mas yog tsis zoo qhov hais tias yus siab luv, yus laus lawm yus siab luv, yus qhia yus cov me nyuam ib ob lwm lawv tsis yuav lawm ces yus tseem muaj ntsis cem lawm thiab no ces yus siab ntev tsis tau ces lawv tsis xav nrog yus nyob. Vim hais tias lawv loj zuj zus lawm, lawv tsis xav kom yus koom nrog lawv lawm, noj los lawv tsis xav pub yus noj, hnav los lawv tsis xav pub yus lawm. Ces lawv xav mus nrhiav lawv noj lawv, lawv xav mus nyob kaj siab ywj pheej ntawm lawv tus kheej lawm xwb. Ces kuv yog ib leej niam uas ntsib txoj kev phem, txoj kev tsis zoo, txoj kev txom nyem ntau tsav ntau yam uas kuv phaj xyoo 2000 los dhau rau 2022. Es luag tsis hlub yus, luag nrhiav lub vib thi los ua rau yus kom yus tws kev. Ces kuv tws kev ntau ntau txhiab pua pua zaus phav zaus lab zaus lawm xwb. Es kuv tws kev txhua tsav txhua yam ua lub niag neej txom nyem, es muab siav ciaj pauv siav tuag los ntau xyoo. Es kuv niam khwv khwv lub fws nrog tag nrho lub no cev ntaj ntsug lau tag nrho los luag twb tsis pom kuv qhov zoo. Es nim no cov me nyuam txawj ntse, lawv puv 18 xyoo, lawv khiav mus nrhiav lawv noj lawv haus tag, lawv tseg, cov pab tsis tau yus, cov nrhiav tsis tau rau lawv noj lawv lawm es lawv thiaj mam nrog yus nyob. Es cov tsis txawj nrhiav noj nrhiav haus ces lawv mam nrog yus nyob es mam ua nuj neb rau yus xwb. Es cas yus yog ib leej niam tshiab los yog ib leej niam rau tej me tub me nyuam es yuav tsis muaj nuj nqis rau thaum hluas. Es thaum laus laus los lawv tseem hais tias tsis muaj nuj nqis thiab no. Ua neej nyob ces tsuas muaj nuj nqis rau thaum hluas hluas es tsis tau muaj me tub me nyuam coob, es txawm hais tias nyuam qhuav sib yuav tau es 15 16 xyoo ntawd muaj muaj nuj nqis rau thaum ntawd thiab muaj nuj nqis rau thaum yus cov me nyuam tseem me me aiv, es yus tus txiv tseem nyiam nyiam yus, yus tseem zoo zoo nkauj, tseem hlub hlub nws, nws tseem hlub hlub yus. Ho yus lub me mis no los niam loj loj niam dawb paug rau lawv es lawv thiaj nyiam yus xwb. Es lawv muab yus lub mis no noj txaus thiab lawv muab yus no lub zog noj txaus lawm, ces lawv tsis hlub yus. Tiam sis thab niam tu siab os, tam sim no mus tseem zoo lawm yav tom ntej na, tshuav li 10 tawm xyoo 20 xyoo rau yus zoo nkauj los yog rau yus muaj nuj nqis ntxiv. Tab txawm hais tias luag tej hais tias kuv tsis muaj nuj nqis ntxiv lawm los kuv yeej tseem ntseeg hais tias kuv tus kheej no yuav tsum ua zoo zoo, ua kom kuv tus kheej no rov qab muaj lub siab lub ntsws, rov qab sawv los ua ib tug neeg muaj nqis rau thaum 40 50 xyoo ntawd. Thaum 40 50 xyoo, tam sim no kuv hnub nyoog 40 xyoo lawm na, ces tseem tshuav li 10 xyoo ntxiv, ces kuv tseem zoo nkauj ntxiv. Yog hais tias muaj me nyuam los kuv yeej tseem muaj tau ib ob tug, ces kuv tseem xav ua ib lub neej kom kuv lub neej no muaj txoj kev kaj siab. Yus xav yuav ib tug txiv kom lawv hlub yus thiab lawv hwm yus, yus hwm lawv, es ua lub neej thiaj li tsis kho kho siab lawv. Txoj kev ua nkauj nrab nyob, thaum yus muaj niam muaj txiv, yus muaj tus txij tus nkawm, es yus tsis muaj lub neej puas tsuaj ces teb chaws saib taus yus thiab. Tab sis yog yus tsis muaj tus txij tus nkawm lawm, yus niam yus txiv kiag, yus cov neej cov tsav cov nyab cov nus kiag, lawv muaj noj muaj haus lawv yeej tsis xav hu yus. Lawv lam hais tias kom yus nrauj yus tus txiv es mus nrog lawv nyob, es yus tus txiv phem npaum ub npaum no, tab sis koj txhob nrauj na, yog tias nws tseem hlub koj ces koj txhob nrauj. Koj nrog koj tus txiv nyob xwb nws yog ib qho zoo tshaj plaws. Ho yog hais tias yus tus txiv tsis hlub yus tiag tiag es muaj cov neeg muab yus tsim txom lawm tiag tiag ib yam li kuv na lawm ces yus nrauj los ok pom zoo nrauj, vim hais tias yus nrog nws ua lub neej los yeej tsis ntxiv qhov twg lawm. Nws yeej tsis muaj qhov tias pab tau yus hlub tau yus thiab tseem muaj qhov hais tias cov niag sab nraud los ua phem rau yus los nws tsis tiv thaiv lawm. Ces yog tias thaum nws tsis tiv thaiv yus, nws tso cov neeg sab nraud tsim txom yus lawm no ces yus nrauj es neej tsa tsis hlub yus, kwv tij tsis hlub yus lawm los yus ua ib siab kaw kiag qhov rooj nti es yus nyob yus ib leeg li no, ntshai yuav kaj siab tshaj plaws. Lub neej nkauj nrab ces kuv hais rau nej hais tias kuv los ntsib rau thaum kuv muaj nrab neej li no lawm ces kuv thiaj li to taub cov neeg lub siab phem. Neeg mas phem tiag tiag. Thaum luag tuaj ham yus mas luag vam yus pab luag mas luag hais lo lus zoo zoo deev deev yus lub siab mas yus muag muag siab rau lawv li na, mas yus pab pab rau lawv li. Tab sis thaum es yus muaj kiag teeb meem hauv yus lub neej es cov niag kwv tij cov niag neej tsa ua phem rau yus ces lawv hais kiag tam sim rau yus xwb ces yus paub kiag lawv lub niag qe phem tshaj plaws. Yus paub tias ua tus no mas lub siab mas phem tiag tiag. Cas thaum ub nws niam tuaj hais lus mos lus muag rau yus tab sis tsam no nws lub niag siab qias neeg npaum li ntawd no ces yus mam li muab xav los mus ces tej kwv tij neej tsa no yus txhob hlub hlub lawv, hlub los hlub txhob tag. Es sim neej no ntshe yus paub hais tias yus hlub lawv tsis muaj nuj nqis no yus yuav hlub yus tus kheej kom muaj nuj nqis tshaj plaws. es yus txhob pub yus lub neej txhua yam rau luag tej vam tau na. Yog luag vam tau lawm ces zaum ib los luag yuav vam, zaum ob los luag vam, zaum peb los luag yuav muab yus yam khoom ntawd txeeb kom tau mus ua luag tug. Nej hais tias kuv mas kuv thov thov sawv daws noj tab sis kuv yog ib tug mim kwm, kuv tsis tau thov leej twg noj. Yog tias txog txij tus neeg ntawm kuv thov na, kuv yeej paub hais tias nws yog tus no, nws yog tus es kuv pab nws yav tag los muaj txiaj ntsim ntau lawm kuv thiaj mam thov. Ho yog kuv tsis tau pab nws me kuv yeej tsis thov nws li. Thiab nws yeej yog ib tug neeg siab zoo tiag yus thiaj mam thov. Ho nws yog ib tug niag neeg siab phem, es yus twb paub tias yav tag los nws twb hais tus no rau yus lawm, nws twb pab tsis tau lwm tus li, xyov yus los nws puas pab no ces yus txhob mus taij zoo dua. Es txoj kev sib hlub sib pab ntawm ib tug niam tsev los yog ib tug txiv tsev no ces kuv nkag siab lawm hais tias peb ua ib tug niam tsev txiv tsev nyob, thaum peb muaj tus txiv peb thiaj muaj nuj nqis lawm xwb. Peb tsis muaj tus txiv peb txoj kev muaj nuj nqis pawv yaj ntshis ntawm peb lub zaim muag mus lawm. Luag yeej saib yus tsis muaj nuj nqis. Yog tias yus tus txiv tsis hlub yus lawm, yus kav tsij rau siab ntso sawv los npaj yus tus kheej kom khov kho, npaj yus lub neej mus lawm yav tom ntej, npaj yus kom yus muaj pluas noj pluas haus los yog npaj yus lub cev ntaj ntsug kom muaj zog khov kho, es yuav rawm mus nrhiav yus lub neej tom ntej xwb. Txij no mus kuv yuav mus nrhiav tus uas hlub tau kuv. Ces zoo li no xwb kuv xaiv hauv kuv lub siab, es kuv muab tham me ntsis qhia rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau tiv tam kuv. Kuv yuav xaiv tus kom nws 50 tawm xyoo, es kuv 40 xyoo nws thiaj hlub kuv na. Kuv tsis zoo li ib txhia poj niam Hmoob Mes Kas los yog tias ib txhia viv ncaus Hmoob Mes Kas es nej hais rau kuv na, nej hais tias nej los yuav cov mos mos cov me nyuam tub hluas li ntawm 20 tawm xyoo, es nej muaj 50 tawm xyoo na, ces kuv yeej paub lawm tias lawv hlub nej los yog hlub pob nyiaj xwb na, lawv tsis hlub nej tiag. Nej lub siab nej yeej xav xav kom lawv hlub nej, es nej yeej ua zaj ua ntxeev kom lawv hlub nej thiab nej yeej hlub lawv kom lawv hlub nej, tab sis nej yeej khoo tsis tau lawv lub siab tag ib sim neej. Nej yeej khoo tau los ib ntus nej muaj muaj nyiaj xwb, dhau qhov tod ces nej tus hluas yeej tsis hlub tus laus li. Ces kuv tus mim kws no kuv xav yuav tus kom nws tshaj kuv li 10 xyoo, 10 tawm xyoo. Tshaj li 10 tawm xyoo los tau, 20 xyoo los yeej tau. Tsuav nws lub siab hlub kuv, nws nyiam kuv tiag tiag, es txhob yog nyiam pob nyiaj. Ho kuv nyiam nws tiag tiag, es kuv txhob yog nyiam nws pob nyiaj thiab, es kuv nyiam nws tus neeg, nyiam nws tus cwj pwm, thiab nws ho yog ib tug txiv tsev khov es kom muaj noj muaj haus, kom khwv kom yus txhob tuag tshaib tuag nqhis xwb, es coj yus mus khwv noj khwv haus xwb, ces kuv yeej ok tau na. Kuv yeej ok tau. Nyob rau tam sim no mus yuav ze lub 50 lawm thiab kuv pom tau hais tias cov phooj ywg txiv neej Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Fab Kis nej kuj nrhiav nrhiav hluas nkauj hais tias puas muaj tej tug es tuaj txais tos nej nram tshav nyob hoom. Tab sis nej kuj hu hu ob peb zaug xov tooj los rau kuv hais tias kuv tsis tau muaj tus no ces kom kuv tuaj tos nej nram tshav nyob hoom no na. Tab sis kuv hais rau nej hais tias nej tsuas yog tau hais lo lus no xwb, yog kuv tuaj tos nej nrad na, es nej twb muaj poj niam lawm thiab nej twb muaj nej neej lawm na, nej twb tsis yog tias hlub kuv tiag tiag na, es nej kom kuv tuaj tos nej ua tsi na, tuaj tos nej tsis muaj nqi li na. Nej lam hais tias nej hlub hlub kuv los kuv yeej tsis tuag siab hlub nej. Vim hais tias qhov ib nej muaj poj niam na, nej ntxias yus no kom yus no lub meej mom poob, kom yus no txhob tau lub neej zoo ua xwb na. Ib txhia txiv neej nej txhob txwm los rhuav tshem cov nkauj nrab ib yam li kuv no xwb. Tab sis kuv yeej paub paub lawm hais tias yog tus twg tsis muaj poj niam thiab tsis hlub kuv tiag, txawm muaj poj niam tsis muaj los yog nws tsis hlub kuv tiag, nws tsis nyiam kuv tiag no kuv tsis tuaj na. Kuv tuaj tos nej los teb chaws pom hais tias kuv twb tuaj tos nej lawm no ces kuv twb poob suab poob npe, kuv twb poob tsis zoo lawm. Cov neeg nyiam nyiam thaij kis tos li kuv no na, Es yog kuv tuaj txog nrad kuv tsis thaij duab kev tos ces zoo nkaus li kuv tsis zoo thiab na, ces kuv pheej nyiam nyiam thaij, ces kuv xav tau ib tug txij ib tug nkawm kom nws hlub hlub kuv, thiab nws yog kuv lub siab lub ntsws tiag tiag, kuv yog tus nws hlub tiag tiag, nws yog tus kuv hlub tiag tiag. Es kuv qhib plho kuv lub siab zoo no mus tos nws, mus khawm lias nws, mus puag lias nws los yeej tsis hnov nws tsw phem, yeej tsis hnov nws muaj ib qho ntxhiab tsw dab tsi hlo li na. Es yus mus khawm lias nws los yus huv siab si, ho nws los huv siab si rau yus. Es cas tsis muaj ib tug txij nkawm zoo li no los tos yus los hlub yus. Thiab yus tseem yuav Hmoob teb chaws no los ib yam, lawv yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg siab yuav zoo nyob qhov twg qhib tos yus lawm. Hmoob teb chaws Nplog no yog cov siab zoo ces yog cov tsawg tsawg 10 leej mas, 100 leej no mas muaj tsib leej mas nws siab thiaj zoo xwb, dua li cov ces lawv yeej sim yus siab xwb, lawv yeej tsis hlub yus na. Lawv cov poj niam lawv muab nrauj tag lawm los lawv yeej tsis hlub, ho lawv cov niag poj niam los yeej tsis hlub lawv thiab, tej zaum thiaj nrauj thiab no. Tiam sis kuv support kuv tus kheej no no ces kuv xav xaiv txiv thiab na. Kuv xav xaiv, kuv kuj tsis paub tias tom ntej no mus kuv yuav tau tus zoo li cas, tiam sis hauv kuv lub siab no ces kuv yeej nyiam tus kom nws nyiam yus tiag tiag, yus nyiam nws tiag tiag. Txhob yog pob nyiaj na, es txhob yog hais tias ntxias nyiaj siv na. Kuv mas kuv tsis nyiam li ntawd. Tus kuv nyiam lawm ces nws txawm txom nyem xwb los kuv yeej tos nws, ob peb xyoos los kuv yeej tos na. Ho tus muaj muaj nyiaj, tus kuv tsis nyiam lawm ces kuv lub siab tsis tig rau nws li na. Ces nws zoo li ntawd. Es nyob zoo rau peb tsoom me phooj ywg cov tseem los caum caum kuv thiab, yog tias kuv ho hais qee qhov tsis yog no los ho thov zam txim thiab, ho qee qhov ho yog no los sawv daws ho txhawb nqa kuv thiab es ua tsaug ntau na. Hnub no yog hnub vas thib 1 lawm na, es nyob zoo hnub tshiab rau nej os.